Qala al-Imam Ibnul Mulaqqin rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini, amin. Wa qala, bân adhâbu pasèra Syaqiq Al-Balkhi, "In aradta," lamon akarep sampèyan, "an ta'rifa," dâ' kodhu onèng sampèyan, "ar-rajula," dâ' sèttong rèng lakè', maksod rèng lakè' sèra? Yakni ar-rajul itu tokoh otabâ orèng lakè' sè èangghep lakè' ongghu, yakni lakè' ongghu sè semma' dâ' ka Junjungan Allah. "Fanzur," maka ngolatna sampèyan, "ila ma wa'adahu Allahu," dâ' ka bhârâng wa'ada sè ajhânjhi bhâghus, "hu," dâ' ka emma Allahu pasèra Allah, "wa wa'ada," bân ajhânjhi bhâghus, "hu," dâ' ka emma "an-nasu," pasèra bânnya'-bânnya' manossa. Kemma lebbi kenceng dâ' ka sè èjhânjhiyaghi Allah, napa kemma lebbi kenceng dâ' ka sè èjhânjhiyaghi manossa? Èngghi, tor kadhâng manossa nèka lo' kat-akadhân, tapè mon dâ' iyâ bâ'na bhâkal èkasennengngè manossa, la èangghep nèka ma wa'adahun. "Bi ayyihima yakunu qalbuhu awthaq." Kalabân ka'dimma-ka'dimmana kaduwâna ma wa'adahullah wa wa'adahun nas, ayyakunu, bâdâ, qalbuhu, ponapa atèna ka'dissa' orèng, awthaqa, panèka lebbi sekken, lebbi sekken. Yakni jhelling lebbi dâ' ka ponapa sè dhâddhi ngaollè ridhona Allah, napa lebbi dâ' ka parkara kalakonna sè ollè ridhona manossa, è alam manossa. Wa qala, bân adhâbu pasèra ka'dissa' Sayyidina Syaqiq Al-Balkhi. "Ta'rifu," bhâkal onèng sampèyan, "taqwar rajuli," dâ' ka taqwana orèng laèn. "Fi thalathati asya'," è dâlem tello' bânnya'-bânnya' parkara. "Fi akhdhihi," è dâlem amondhuta ka'dissa' rajul, è dâlem sèttong kalakowan otabâ hokom. "Wa man'ihi," bân anyegghâna rajul, ta' alako sèttong parkara. Napa nèka semma' dâ' ka jhâlânna Allah, napa bhunten, ghi' padâ bân ghi'. "Wa kalamihi," bân dhâbuna ka'dinto ghi' rajul. Coma tantoèpon ka'dinto parkara-parkara sè bânnè parkara akantha bab niyat. Arè niyatta palèng kèng nojok rèya niyatta nèka anodhu pon. Karena niyat ka'dinto hokomma Allah, menjustis niyat ka'dinto ta' ollè. Nèka parkara sesuai ten kalabân napa sè èlalampa'aghi Rasulullah. Wa su'ila, bân ètanya'aghi, "Ma alamatut taubati," dhinèng ponapa panèka tandhâna taubat? Napa tandhâna orèng-orèng betul-betul taubat? Faqala, "Idmanul buka'i ala ma salafa minadz dzunubi," panèka anettepaghi tangès ing attas bhârâng salafa sè kaadâ' ma minadz dzunubi, dâri bânnya'-bânnya' dhusa. Nangès malolo attas dhusa sè kaadâ', yakni sedih jelas. "Wal khauful muqliq minal wuqu'i fiha," bân kobâtèr otabâ tako' sè mawaswas, sè mabingong, minal wuqu'i, dâri tobibâ, fiha, dâri ka'dissa' ghi' dzunub. Tako' abâng, tako' taghâgghâr polè dâ' ka dhusa sè ghellâ'. Ghi' padâ. "Wa hajran ikhwani su'," bân anèngghâl bânnya'-bânnya' kanca jhubâ'. Kanca sè lambâ' nyambi dâteng dâ' ka kama'siyatan èdina'aghi kabbhi. Nèka sè tadâ' è dâlem kitab. Walaupun ka'dinto èngghi neng è kitab Riyadhus Shalihin lambâ', syurutu qabulit taubah itu tello', hajran ikhwanis su' ka'dinto tadâ', tapè ka'dinto èberri' isyarah-isyarah. Akadhi hadis sè èangka' sareng Al-Imam An-Nawawi, hadis orèng matè 99, èsoro pinda dâri dhisana entar ka dhisa laèn, ka'dinto kaangghuy èjhelling. Nèka shadiqun fi taubah napa bhunten? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, soro pinda dâri tempat ka tempat laèn ka'dinto. Alamat orèng èto ongghuwân è dâlem ataubat, hajaran ikhwanis su' wa mulazamati ahlil khair, bân ngapolong anettepè ahlil khair. Nèka cè' rajâna faidana sampèyan nyarè kanca, kanca sè lopot itu bahaya. Dhâddhi, nyarè kanca sè memberikan motivasi. Nyarè kanca sè bânnè ngajhâk bolos, nyarè kanca sè bânnè kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, tapè nyarè kanca memberikan motivasi dâ' kabhâghusân. Manabi pèkkèr kaulâ panjhennengngan kan bisa seharusnya, bisa kaangghuy membedakan kemma bhâghus kemma enten. Jadi, kemma'an, engko' bâ'na polong rowa, Pak. Dhâddhi dâ' iyâ, engko' bâ'na polong bân dhiyâ, aobâ pèkkèran. Ghi' ta' nyaman, jhâ' la bhâreng bân nafsu. Dâ' ta' nyaman. Wa qila lahu ma alamatul matrudah. Bân èdhâbuwâghi lahu è ka'dinto ka Syaqiq Al-Balkhi. Dhinèng ponapa panèka tandhâna matrud? Matrud min rahmatillah. Ètolak dâri rahmat Allah. Karena sabhâligghâ matrud ka'dinto, orèng ka'dinto. Ghi matrud nèka al-mal'un, ya. Mal'un. Èlaknat nèka ai matrud min rahmatillah. Al-mal'un, orèng sè èlaknat sè èondhuri rahmat Allah. Faqala, maka adhâbu pasèra ka'dissa' ghi' orèng sè ètolak dâri kabellasanna Allah, dâri idza ra'aitahu, nalèkana nèngalè sampèyan hu dâ' ka orèng, mana'a panèka nyegghâ orèng, mana'a halè nyegghâ orèng, at-tha'ata dâ' ta'at, tandhâ ta'at. Wastauhasya minha qalbuhu, bân amètong ta' senneng, wahsyun ka'dinto liar. Amètong ta' senneng, minha dâri ka'dissa' ta'at, qalbuhu ponapa atèna ka'dissa' orèng. Pan ata'at sengka, busen, anu, ta' senneng dâ'. Wa halalahu al-ma'siyatu istanasa biha. Wa hala bân nyaman. Lahu è ka'dinto orèng, hala nèka otabâ manis, otabâ hala ka'dinto dâri huli, yakni apa ngangghuy pasèra orèng. Lahu è ka'dinto, bân hala bân nyaman, lahu è ka'dinto ka'dissa' èngghi orèng, al-ma'siyatu panapa kama'siyatan, wasta'nasa bân anteng pasèra orèng biha kalabân ma'siyat. Wa raghiba fid dunya, bân senneng pasèra orèng fid dunya dâlem dhunnya, raghiba fi senneng. Wa zahida fil akhirah, bân zuhud pasèra orèng fil akhirah dâlem akhirat, yakni ka akhirat lo' senneng. Wa syaghalahu batnuhu wa farjuh, bân marèpot hu dâ' ka orèng batnuhu ponapa tabu'na èngghi orèng, wa farjuhu bân farjina orèng. Sè èkakandhâ bab kakanan, bab dhunnya, bab dhunnya nèka kakanan. Farjuh èngghi, farji nèka èngghi kasennengan-kasennengan syahwat sè èkakandhâ, sè èkapèkkèr. Èngghi syaghalahu batnuhu wa farjuh. Wa lam yubali min aina akhadha dunya. Bân ta' peduli pasèra orèng. Min aina, dâri ka'dimma, akhadha, ngala' orèng ad-dunya dâ' ka dhunnya. Fa'lam, maka onènga sampèyan, annahu, dâ' sangghuna orèng, indallah, maka onènga sampèyan, annahu, dâ' sangghuna pasèra orèng, indallahi, mongghu ajunanna Allah, muba'adun, panèka sè èjhâuwi, lam yardahu li khidmatihi, ta' ridha pasèra Allah dâ' ka orèng li khidmatihi, kaangghuy alatèn ka'dissa' khidmat. Dhâddhi nèka mathruda. Èjhâuwi rahmat Allah. Dhing la orèng ka'dinto soro dâ' nèka jhellinga ta' dhika, ta' dhika. Nèka kèng Allah lo' senneng, lo' èpadhâddhiyâ kaulâ orèng. Ta' èpadin-ladin. Ta' èpakancang. Allah, ighfir li dzanbi. Waltaqahu huwa Ibrahim ibnu Adham bi Makkah, bân atemmo pasèra Syaqiq Al-Balkhi. Huwa èngghi Syaqiq Al-Balkhi wa Ibrahim ibnu Adham bân Ibrahim ibnu Adham bi Makkah, neng è Makkah. Faqala, maka adhâbu lahu è ka'dinto ka'dissa' èngghi Syaqiq Ibrahim pasèra Ibrahim. Ma bad'u halika alladzi balaghaka hadza. Ma dhinèng ponapa panèka parmola'anna tèngkana sampèyan alladzi nyatana balagha atau bad'ul hal, alladzi nyatana bad'ul hal, balagha sè madâpa' ka dâ' sampèyan, hadza, sè balagha sè madâpa' ponapa èngghi bad'ul hal ka dâ' sampèyan, hadza dâ' ka ka'dinto kondisi. Napa sè menjadikan sampèyan neng-enneng neng è makom ka'dinto? Makom mafokus kaangghuy ibadah masemma' dâ' ka ajunan Allah ka'dinto. Qala, adhâbu pasèra Syaqiq, "Sirtu ajhâlân kaulâ fi ba'dil falawati," dâlem satengngana bânnya'-bânnya' falawat, jama'an falat. Al-falat ènto tana sè tadâ' ka-bungka'an, wa'-buwa'an, tana loros, tadâ', padang pasir, padang pasir, padang sahara, tanah lapang. Fara'aitu, maka nèngalè kaulâ thairan dâ' ka mano' maksural janahaini halè sè pecca sala sèttongnga, maksural janahaini halè sè pecca duwâ' lèmbâng. Fi falatin minal ardi, dâri falat, bhumè datar, minal ardi, dâri bhumè. Faqultu, maka adhâbu kaulâ, "Unzur, ngolatna bâ'na dâ' ka abâ'. Min aina yurzaqu hadza?" Dâri ka'dimma yurzaqu bhâkal èkaollè rezeki, èberri' rezeki hadza ponapa rèya mano'. Bâ'na rèya mano'. Fa idza ana bi thairin qad aqbal. Maka tao-tao ana dhinèng kaulâ bi thairin panèka tatemmo kalabân mano', qad aqbala panèka ongghu-ongghu ngadhep ponapa mano'. Padâteng mano' laèn. Wa fi fihi jaradatun, bân panèka dâlem colo'na ka'dissa' mano' jaradatun dhinèng bâlâng. Fa wada'aha, maka nyambâ' sapa apa mano' sè anyar, ha dâ' ka ka'dinto jaradah fi minqarihi neng è cocco'na ka'dissa' mano' laèn. Fa'tabartu, maka ngala' ibrah pasèra kaulâ, ngala' peringatan pasèra kaulâ, wa taraktul kasab, bân anèngghâl pasèra kaulâ al-kasab dâ' ka kasab, wa aqbaltu bân amadhep pasèra kaulâ alal ibadah, dâ' ka ibadah. Enga', ka'dinto makom tajrid. Yang nambâ' sampèyan kodhu ngaonèngè ghâllu posisi sampèyan makom tajrid napa makom asbab. Nèka makom tajrid sè fokus. Dhâggi' wakil la andi' ana' bânnè samacem apa ngoca' engko' dâ' iyâ fokus atina akhina. Kala èro. Faqala Ibrahim, maka adhâbu pasèra Ibrahim, "Wa lima la takunu anta alladzi at'amal maksur?" Wa lima bân kanapa-napa, la takunu ta' bâdâ sampèyan anta sampèyan alladzi panèka orèng at'ama sè aberri' dhâ'ârân sampèyan al-maksur dâ' ka hèwan sè pecca bâng-bâng, hatta takuna afdhala minhu, sampè' kodhu bâdâ sampèyan afdhala panèka lebbi utama minhu ètèmbhâng dâri ka'dissa' èngghi mano'. Mè' ta' sampèyan èkala' èberri' pakan sampèyan, pakanna sampèyan kan lebbi bhâghus. Ama sami'ta anin Nabi, apa napa ta' mèreng sampèyan anin Nabi dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal al yadul ulya khairun min yadis sufla. Dhinèng tanang sè bâdâ è attas panèka lebbi bhâghus tèmbhâng tanang sè lebbi, mè' ta' bâ'na berri' dhâ'ârân. Wa min alamatil mu'min an yatluba a'la darajataini fi umurihi kulliha. Bân palèng satengnga dâri tandhâna orèng mukmin, an yatluba, dhinèng kodhu anyoprè pasèra mukmin, a'la darajataini, dâ' palèng tèngghi duwâ' dârâjhât, fi umurihi, dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' omor ka'dinto mukmin, kulliha, sakabbhiyânna omor. Tandhâna al-mu'min nèka, al-mu'min, al-mu'minah al-kamil. Tandhâna orèng mukmin sè samporna, dia selalu mencari yang terbaik. Dari ya, selalu yang terbaik. Mon bâ'na aberri' dhâ'ârân terbaik, kenapa bâ'na meninggalkan? Hatta yablugha manazil abrar, sampè' kodhu dâpa' pasèra ka'dinto mukmin manazil abrar, dâ' bânnya'-bânnya', karena bânnya'-bânnya' orèng sè bhâghus. Maka Ibrahim bin Adham can lambâ', ya, dâ' nèka jelassaghi, kala alako, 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 pèssèna bâgi dâ' ka orèng, anu, bân lain semacamnya, nèka ngaghungè nyarè a'la darajatain. Pan èpakènga' ketika itu mengiyakan Sayyidina Syaqiq Al-Balkhi nèka mengiyakan. Fa akhadha Syaqiqun yadahu yuqabbiluha. Maka pasèra Syaqiq yadahu dâ' ka astana ka'issa Ibrahim bin Adham, yuqabbiluha, halè amondhut, ngecup, nyèyom pasèra Syaqiq Al-Balkhi, hadâ' ka iyâ. Wa qala, bân adhâbu pasèra Syaqiq lahu, èkadhi ka si Ibrahim bin Adham, "Anta ustadzuna." Dhinèng panjhennengngan panèka ustadz ka ustadz. Jadi, mereka bukan tidak tahu hukum, tahu hukum-hukum, nyarè a'la darajatain. Cuman mereka nèka fitnah dengan sebanyak orang itu fokus. Fokus è dâlem masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.